Ben ik ben Mark Taap, je terug in de software. Ja, ik klik gelijk zo'n herfst. Maar ik klik gelijk. Já, ég held að þetta sé víðfræga fall sem menn lendi í þegar við farið upp í til stjórnana. Alltaf þessi ofur til að spila alveg hann. Já, þannig að þetta er of mikið sjálfstraust bara eiginlega. Já, ég held að mönnum að bara líða aðeins og vel. Það er þetta væri bara aðeins og þægilegt og nú verðum við að mæta botlínu heima og þetta verður bara ísi, brísi. Þá bara endar líða. En hvað á það svona helst að bæta fyrir næsta leik? Það er bara þessi andlið þáttur, þegar við komum undir munið leik. Líka kannski aðeins að þetta búið að liði betur undir hérna svona flata sextur. Hérna, já, bara í raun og veru er þetta ekki eitthvað að, þú veist, það er bara búið að ganga mjög vel hjá okkur. Þetta menn að ég glemt í að ég erum þannig lið að við þurfum að vera alveg tilfengilega að breyka síður. Við erum ekki með eitthvað stjórnulið sem lappar í gegnum þetta mót, bara ekki eins. Ná, ég held að menn er eftir að muna vel eftir þessu leik þegar við fyrir minni aðgjörðu næstu viku. Þannig að eitthvað á að gera motivation í framöndinu og því. Alltaf glata þegar það kostar okkur stig að koma okkur niður á jörðina.